phi wa daw em ka fete leini 8 tarik ha uni u bnai, ha dong RC, ha chnong Moorap. Ha kani ka sngi daw em ki program kiwa phær phær. Ha ka por step 8 baje daw em ka football match. Ha ka por sngi wan daw em ka yadaw masi. Ha janmiet wan 6 baje daw em ka film thymme nyngkong toh Ya Phi Ngan Jied, wa ar toh ka jingkyrmen. Tæ sngewbha paidbah. Tæ paidbah, wan sakhi da ki khmat yong phi. Lada kwah phi u pait bol leh wan dang step 8 baje. Tæ ka yadaw masi leh daw em hi ko i sngi kam ong ban. Tæ ka film leh de janmiet 6 baje kamtu kam ong pyn de tæ dan hi, khublei chibun. Bye, chem ni. Chem ni paidbah. Wan. Bye bye.